Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Niku nggih. Afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walakot adolalan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno minkum sanging sira kabeh. Walakot adolla minkum. Minkum sangking sira kabeh utawa sangking sebagian sira kabeh. Jibilan kirae kita jibilan nggih. Walakot adolla minkum. Jibilan ing pira-pira kelompok. Imam Suyuti milai harokat itu jublan apa? Jublan, jubulan, terus napa? Jibilan. Serasa mikir ngono malah pusing. Jadi Imam Suyuti dari awal itu rontok oportunis. Jadi dia milih qiraah sing dianggap mendukung makna sing beliau pilih. Mane harokate tafsir sampean jublan ya. Gak sing tafsir Jalalain. Jublan, sing jibilan itu harokat Indonesia you know. Apa ana harokate? Kenapa? Double, iya double. Berarti ke sisa sab akhir nih maju. Nah aku sisa mulai cilik. Kholfan apa kholkon? Fa apa kok? Kholfan apa kholkon? Ana sing fa. Wae mau apa Mus? Wae mau apa? Fa apa khof? Wah nyoro minoritas. Wae ku fa. Normalnya bener fa normalnya, tapi mayoritasnya kof. Normalnya bener fa. Mbakku sitok tapi wakku kof tapi ora jelas. Begini tak terangkan kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitaba ya'khuduna arada hadal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Ngrungokno, niku jenenge apa? Khalfun. Kalau khalqun ya makhluk. Nah, kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jublan maknanya komunitas besar, napa? Komunitas besar. Kayak milih apa? Yang jelas padha isane aku, mbok jak fa ya iso, mbok jak qaf ya iso. Napa? Fa apa qaf? Kofa, ya kau umumnya ada pemenang pemilu. Khalqan eng makhluk. Utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kakutin. Fikiratin bidomil ba jublan. Mas mata umumnya wong walakot adalah minkum jibilan. Kelompok kasiron kang akeh, setan niku sekunane kuno, iku tukang nyesatno, sing disesatno gak tanggung-tanggung, jumlahnya mayoritas utawa akeh. Akeh maknane ra sithik, tapi ora kudu akeh banget. Wae akeh maknane mboten apa sithik, tapi ora kudu mayoritas. Afalam takunono ta ora ana sira kabeh tak kiluna iku angen-angen sira kabeh. Ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa mabihim ing wong akeh minal adabi saking siksa. Patuk minu namung iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa mikir nak setan musuhe kowe utawa kira mikir nak ana setan iku entuk adab. Patuk minu namung dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu ailil jibili al kasir. Fil akhiratin akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadi utawi iki ku jahanam neraka jahanam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahanam. Islaham lebu sira kabeh ing jahanam al yauma ing dalem saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh ku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Mlebu neraka jahanam mergo kafir. Mesti kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong ora mesti kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong santai ae. Kau Nabi Musa itu dikafirno Fir'aun, eling-eling apa? Nabi Musa itu dikafirno
Fir'aun wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Sing ngomong apa? Fir'aun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan dadi nabi, napa? Latihan dadi nabi iku sing didakwahi sinten? Fir'aun. Jare Fir'aun bi alam nurabbika fina walidau wala fitafina min umurika sin. Kowe kok ngaku nabi piye? Wong dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan iki ngono piye? Kowe ku kafir tenan. Jadi nek darani kafir berarti ke Nabi Musa. Sing kafirno. Aku ora muni ngono. Jadi darani kafir piye? Kok kowe darani goblok mesti tenang ae. Luwih goblok sing darani kowe goblok lho. Wis ngaji jalalan pirang tahun. Piro kan? Kowe Mbak Mustafa suwe ngaji. Lali. Woi ngaji pertama Mustafa Mbak Rogan berarti sekarang ora goblok ngaji jalan. Ono 10 tahun wis. Lebih. Musa alim wis. Apa ben gak sesek ya sing kawak-kawak diboyong kowe. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi kunane kuno iku wong tuduh menuduh dadi Firaun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina walida wala bitafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'anta wa anta minal kafirin. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini. Rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah apa pakai versi yang kita fahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita fahami. Versi yang kita fahami adalah ya versi yang digandaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas kan aku keliru. Nek keliru kafir. Ya aku ora muni kafir lho, kafir. Dadi luwih gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi, orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat, termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia, apa tidak dilihat Allah? Ayo jawab. Tidak dilihat manusia, tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Nah, kowe ora tau ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran gak rusak ya. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di arsy itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu qiyamuhu binafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Orang kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'minun. Jadi imanku mbek malaikat ya padha-padha yu'minun. Cuma kono ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok rawan, pokoke saleh lah kemene. Bangune ra saleh kono ra ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan apa? Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah itu tidak mungkin. Karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Saiki wong do ora iso ngaji nyongkone iku enak malaikat hamalatul arsy para pangeran terus sampai delok-delokan. Tidak seperti itu. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Iki Imam Ghazali nak nyontokno iku sederhana. Sapimu lho hen sapi iku diakal ora cara kowe. Mboten, jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter, macam-macam. Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna punya cara untuk memahamkan dia paham. Punya cara untuk menjadikan dia paham. Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan ndek ning kanan nak ngiri yo.
Ngiri. Pemenah bebek. Oh iku wajari tertentu kok kai kode pecut nganan nang ngiri ya ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebuah piye carane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso poso, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalame Allah iku qadim tidak sentuh. Podo pikirane manusa iku ora ngara iso difahami sapi mbek bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia paham. Ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah podo manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima syaa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ihatah menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pintere hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaitu kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Terus warai matematika. Tapi ini pengertian, malah ngaji be ulama, ngaji kok be mubaligh ya ora sambung. Mubaligh wis kon pidato wae tapi aja kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Wong agama kok menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul, agama menurut saya. Nah dia itu sapa kok agama kok menurut saya. Dia itu apa mewakili pendapat Allah dan lah sing muni Allah dan Rasul lah iso maca kitab. Terus roe kondi ora iso maca kitab kok muni menurut Allah dan kapan dia hafal Quran, kapan dia hafal hadis. Dan aku nyual ngono kowe ya ujug jenis ngono, ribet kan. Sing nyual aku wae. Kowe meneng ae mergo. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai wae. Paham gak sementing ikhlas. Damai. Paham gak? Sementing apa? Pokoke mau Gus Bak cerita nak ngene. Artine piye ngono pokoke ngono. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngergani guru, diterangno tenan-tenan ora paham. Tapi saya pastikan gitu dalam ulumul Quran gitu ya. Kalau ada orang ngomong itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhatab. Tentu itu tidak konsisten. Itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya. Ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim atau ikut mukhatab. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, terus karuan melarat. Ngomongin neng aku kan suge, paling gak dibanding dek nih. Terus arto kulo kata, aku mesti so makna nih, akeh ya 200.000. Wong melarat itu muni akeh itu ya 200.000. Terus aku mending nanti aku lagi radio duit kan. Aku muni radio duit kan, itu cek 2 juta. Waduh Ruhin muni Gus bojoku ayu, coba bayang dong. Ayu, ayu cara Ruhin. Jadi misalnya wong Indonesia itu ayu. Dua be wong Uzbekistan sing elek, kelep ta ora kira-kira. Artis Indonesia ku gak seneng dolan Uzbekistan, iku ambek penjaga kebab ayu. Lah yo iki omongan iku. Lho tak wari ilmu kok do guyu, tak wari omong. Kira tau mikir ngono to? Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir. Omongan iki rilek ae, padha ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa ning mukhatab. Mus. Coba tak bayarin bener. Mutakalim mukhatab, hen. Mutakalim modem kok rukun dengaran. Ya ora mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhatab. Nah, kalau ketika mukhatab maka dianggap biji hati taklim. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruang tenan apa nak salah kafir lho. Kafir tenan nak salah. Iya kanak budu dawe sapa? Jawab. Dawe Allah. Tapi dawe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad aku nyembah kue, kacau gak? Kira tahu mikir dulu. Maka semua mufassir sepakat iya kana butuh yukot daru qoblahu qulu. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat ngucapo ngene. Kowe ngucap iya kana butuh. Berarti Kanjeng Nabi mengulang iya kana
Maka iya karena butuh adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafadzkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini. Hasan, kamu bilang, kira-kira gitu. Saya bapakmu. Hasan kamu bilang jenengan bapak kulo. Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya. Bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya. Kan kacau. Jelas ya? Misalnya Mustafa Jenggot itu omongi, Mus bilang jenengan guru kulo, tapi aku mau dengar Mustafa. Misalnya. Ya saya ulang lagi ya. Gelem Mus kita di murid. Aku sing ra gelem, aku sing ra gelem. Ya gelem lah, kepeksa. Gelem ra gelem wis ditulis. Nak Mustafa murid Gus wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Gelem ra gelem. Mus kowe ngomong jenengan guru kula. Iku maknane kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafadzkan Mustafa ke saya. Lah iya kan nak budu itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafadzkan itu. Makanya iya kan nak budu, saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing nglafadzno kanjeng Nabi untuk angel toh ngaji. Lah berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab atau mutakalim? Mukhatab. Jadi ramesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakalim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mulane ada orang alim, angel ngene. Dadi wong alim angel. Atok kulak ngene iki murah. Kalau bolak-balik di SMS balik-balik matur nuwun Gus atas ilmunya. Sematur nuwun tok ya saya ikhlasno sepepen kono. Wong dhuwit cara kula wis ora ono gunane ra jelas. Penting mlebu swarga lho. Sebaro kaya ikhlas insyaallah fil jannah. Kalau sering diprovokasi yang Gus jenengan harusnya minta royalti, cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu.